Акӏэ, Аллахьи сэрикӏи сыкъыщӏэзыхуар, а фэ фыкъыщӏэзыхуауэрам, жерикӏи, зы лъэныкъуэкӏэ тхьэусыхафэ гуэр хэту щытщ абы, ара тхьэусыхафэ гуэр. Ауэ бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ар къыщригъэкӏуакӏэ, Абу Бэкр, Умар сымэ къыщрагъэкӏуакӏэ, хъуну ара зэзэмызи утхьэусыхэра? Ауэ тхьэусыхэкъым абы, нэгъуэщӏуи жыпӏэ мэхъу. Цӏыхум езым и ӏуэхур зэрыщыт дыдэр жиӏэныр, зыхищӏэ дыдэр жиӏэныр. Ауэ тхьэусыхэ хуэдэу, игъэтхьэмыщкӏафэ хуэдэу, е Аллахь Тэхьэлам хуэмыарэзы хуэдэу, мис ауэдэ жыӏэкӏэкӏэ, ауэдэ къригъэкӏыу жиӏэу щыту щытмэ, мис ар хъуну. Ауэ цӏыхум езым гукъеуэ гуэр щиӏэм и дей, гугъуехь гуэр щишэчым и дей, а гугъуехьым теухуауэ нэгъуэщӏым дэгуашэу щытмэ, зыри къыхуимыщӏэхэнуми ауэ щытми икӏи тепсэлъыхьу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ щхьэщокӏ-тӏэ ар. Ара? Мис апхуэдэ мурадкӏэ жиӏэну хуитщ. Е сэ сщӏэрэ зыгуэркӏэ дызыгъэгушхуэн гуэр къыджиӏэнщ жиӏэу жриӏэнкӏэри хъуну. Е дугьэ тхуищӏын ди цӏэкӏэ жиӏэн, е зыгуэри къытхуищӏэн, сэ сщӏэрэ, зыгуэри игу къэкӏын, иӏэу щытмэ. Ахэми хуитщ цӏыхум пэж дыдэу щыхуэныкъуэм и дей лъэӏуэну хуит-тӏэ. Хьэмэрэ сылӏами сылъэӏуэнукъым, жиӏэу щытмэ, захуэ цӏыхур. Ар мис а тхьэмыщкӏэ Пагэ, факъырэ пагэ жыхуиӏэр, Алыхь Тэхьэлэ къепсэлъэнукъым икӏи къеплъынукъым жыхуиӏэт, факъырэ пагэ жыхуиӏэр, мис абы ещхьщ. Хуэныкъуэ пэтрэ, егъэлеяуэ гугъу ехь пэтрэ, езыри и унагъуэри сылӏамэ зыми селъэӏунукъым, жеӏэ. Ар захуэм, ар абы къызыхихыр пагэныгъэра, пагэныгъэмэ къыхэпхауэ Алыхь Тэхьэлэм гъуэгу къуитынукъым.